Dus instú céthú héan agus cén áitir tógu tú? Is mis Fergus O'Hare agus is Balfirste mé rugú agus tógu anseo mé. Cén áit go dtíir? In Ardóin ag an tús an sin mugmid go luú go dtí Iarthar Firste go dtí Bhaile MacAndrasa. Trá a bhhain a réine tú na an folatíocht. Cachúr a sppragu an tim sin anat? Ní réine mé hála sé. Nuair a bhí muid ag fás in san bliantí sin, sna seascatí, luas na seascatí in sna máil seascatí muid in ar déagóir. Agus thosaí rudaí a gulrá in san túisceart, bhí sé deachar a gin gan bheith páirteach sa rud stoia. Bhí in sna seascatí bhí an dóin a gahrú, hí muid gur muid a gáisteach a dóin uair, bhí Carta Sivíalta, factus Carta Sivíalta go ráis na staisiantithe, bhí muid intach tóga faoi sin, bhí cogu a Vietnam, bhí telefísin é teachtar an dóin den céad uair. Bhí gach duine abalta na rudí seo eáil nach bhac an gluúin roin, na Beatles, ceolúir, bhí páirtíon nach Dibre, Harold Wilson mar phríomhhaire, Assassin, Jack Lynch, Amalia Clea, daoine cinne óg agus nu amsrí hílmuid, ghlachmuid gur sin seáil aigine le rud aigean a dhéanú ar son an phobal an seo. In é réamh níor chreidmid nó níor hiigmid ag an am go ghlacha sé an méid amas a ghlach siad. Híimiid ní róla deanú a gin na golamachar na sráideanna package nó mórthúil le couple of placards ar one man, one vote mar bhí sé nó one man, one job sin. Ní mar sin na Harla? Ní mar sin na Harla. In dhé golamachar na mórthúiltaí agus bhí buailte couple of uair ag na pés. Sin dóibh mai le rudaí a ólam go gasú nuair a fan tú bualú ar an clegan. Tosíonn tú smíú go tuige an bhfuil seo go rá go tuige an bhfuil daoine éirithe in néadan na rudaí a siimplí cearta go déimar is féidir bheith néadan vótaí a thuirsta gine. Bhí buint seo go tuile People's Democracy agus bhí sin defriúil ó NICRA, Northern Ireland Civil Rights Association fásta. So go déan defar a bhí an? Bhí Virginia níos óige na drama NICRA, níos radicí istóia, níos revlidí istóia, níos mór an etche clé. So bhí Virginia a géirí an dóin ahrú. So thosaí Virginia a deanú agadí agus leis an fuinmh a míon ag daoine óga agus mecléon. Thuaimid a bhaim go masra gasta ar cuasaí an seo. I gcarc siar an róisih sinneanta ar gáir bé in san chorthaige a bhí agah? Bhí muid sinneanta ach ní anan sinna sa rá nach rón cearta gin. Níor hiigmid nuair a bhí Virginia géirí vótaí agus tithe agus go méo ahrú ar an rud a chuirtead ar na gerrymandering. Go raibh an stáit sin san túisceart bunathe ar sin. Ní féidir leis an stáit seo go rá an dóibh bhí sé setilta suas. Gan na bon clocha sin a bheith an agus nuair a thosaí Virginia i géirí iad ahrú. Hiig na daoine a bhí a gcuachtain seo go raibh an stáit a bhagairt. Agus cibhilim ag orc is súla daoine ní sinne na mé ag an am. Glúna a thuí roin, agus wathí mé rud éigean ins na súla sin go raibh siad burtha, go raibh cinneal agla orthú, ach ní raibh siad a go rá len gan an rud a bhí muid a go dhéanú. But agus an níos a gcóirc siar, tuigim nó sílim go dtuigim sa gur hiig siad san an contairt a bhí an rud nar hiig Virginia. Ach lean tú ort ag cosint cearta fríd na 7 agus is deathig tús na 8. Nuair a bhí cursaí inting de grúma an seo, bhí tripleid ar na sráideanna, bhí fóraigh an non, bhí marúhain ar ahan taú agus cogu a gceist. Could you sprág tú le leanúint? Nuair thosaí muid amach i géirí bon chearta agus nuair a thosaí daoine ag trid nó an stáit ag trid in ar néadan, bhí ar on ré bhfuil muid a go rá agus iireachtaí anú na bon ceartaí sin na eil agus na feban ar réiteach nó an bhfuil muid a go stop agus go bhla. Agus thochraí céid agin go muid a go rá. Lá in dhé chéile hála rud ag an bheithe mí ar mórthúil in san mórthúil bé trí nó ceire de carde
curthasteach in san frizin nó rudanteach, fuair den ag an bás, scíilte ag na pés, sin an mar hosaí cursaí. Agus bhí muid go amach a rís le taithíocht de thuirst na daoine a bhí gortaithe in san dóid sin, agus sarilla. Agus híl muid a gcónaí go fáil go muid a géirí na bon cearta a athrú, nuair a tháinig tuiscint níos fearr agin ar cotige an nó daoine go dú an éidean na ceartaí sin a thuirtúin, tháinig cid agin ag an tuiscint nach féidir leis an stáit a thuaí bon cearta a thuirte géine. So dathraí insins aginne margheall ar an méid a dólamid ar na sráideanna, agus margheall ar an na rudí bheith go ar hartarín, dólamid nó dathraíid ar ninsin ó a bheith géirí cearta tíbhas tíad an tuaisceart le bheith rá ní féidir cearta eil sa tuaisceart caithí an tuaisceart imacht. An bhfuil tú muú gur náisinachas a cothaíos na seachtaidí as na hamachtaí eile a bhí ag tarlú? Well, ní náisinachas a cás agamsa a bhí ag agus ní chuirthín híon síos ormsa híon mar náisintóir. An fáilsnachta tá agam mas fáilsnachta tá an. Tá mis sé géirí an síla dhéanú níos fearr de dhaoine. Is cum a céthú nó go dé an cúla agad, ba bhhail am go mé an síla is fearr agus is féidir a bheith agad. Dobar mé amach éitegan ar an bhealach, go bhaineann seo an mbealach éigean le sosialachas de cinne legan. Go bonasach go bhaineann an dóin seo le gach duine gur bhfuil únireacht ag gach duine a choníonn ar an dóin seo agus tá ceart ag ní ceart ag drama bháin, cid a gid mas maileacht, céithí tú an pobl a glacu leat, céithí tú idicas a thuirte géine, céithí daoine hiagbhfuil gur féidir le dóin difriúil a bheith agin, gur féidir le dóin a bheith níos corthaime agus níos fearr a bheith agin. Bhí sé mai go leor nar bhí tú ar an sráid agus tú buailte, sin mai go leor is féidir glacu, tá tú óg agus praban tú aráis. But nuair a thosaíonn na fórsaí stáit ag deanú ionsaí ar de cantar, ar cantracha in ró daoine na cónaí ar taithe agus a lehead. An sin dúirt ní mar caiimiid mit chéanna cosint, agus chuirte tús barricades agus a lehas mar sin, an sin tháinig gonaí amach. Ar aontaí tú riú leis na gonaí agus leis an óréigean? Well, níor an rud a dhearmsa ní mátá duine faoi ionsaí tá cad acu iad chéanna cosint. Ar imil sin a lig fergus bhí buint agad sa le factas pálatúil. Bhí tas ag géirí bhí tú ag géirí ar an phobal an glórtha a ardú ar gáid pálatúil don céad ar riú ar gáid. Cé a ceap an strata sin nó cé a dorbar an strata sin mar strata a bhí a gceist? Dúirt méid be cordúin glacu apáirt a téacháin, mar an pointe sin níró sin féin an agraíocht is láidir a bhí an. Bhí siad an éan páirte glacu i téacháin, so dúirt méid mai go leor bhfuil tá duine gáil seaasú. Just le haspin Steve cé cóhéfacht agus is féidir an rud seo a bheith. So a rís bhí dispareacht an faú de sin, agus an cineal córéiteach a bhí an gur seaas Bobby Sands, gur mé cime, cimí curtha chun tosaí agus ní ghlaci siad an téacháin, but go ghlaci mis páirt san téacháin. Agus sa dóid sin, Fergus an maithíonn tú ag arc séir, bin an tam gur thosaí sin féin ag bailúneart mar fartí pálatúil, agus ar waithí tú mar chuid de People's Democracy gur cinneal gur chuirsibh se tús leis an prósés défa gur bhain sin féin buntaiste as an obair crua a chuirsibh se ar bun sa gcéadúil séis? Ní orcamsa gur bhain sin féin agus nár bhain PD. Adas go raibh an factas ar san cearta in san tíir seo, in san dóin seo ag bogu ará bhí mis ásta, is cuma mise a bheith chun tosaí nó duine ag an eile bheith chun tosaí. An gcónaí atá dearcaí a bhí agamsa brúthaí mise rudaí ará más gá, in sin me hagan daoine eile ón atá abal an rudaí eanú, tá mise ásta seaasú sír agus brú ará éitin tak eile. An bhfuil áfáil ort nach mar an People's Democracy níos mó? Tá mé burtha ná go bhfuil an dóchas a bhí an instant tréimhsí sin hana bhhain in dhearan ach ar an dóin gur
gneahi sin siar. Marial an dearcú agus na politíthe a bhí Virginia géirí a bhrú contosaí, gur sin búilte siar in sna hachtatí agus sna nóhatí agus na túsan an céad seo. So tá mé burtha faú sin go bhfuil polítíocht in éáir ótaí go dtí an tíomh deis go hinnta láidir agus go bhfuil an dóna bhád níos massa mar dhealar sin. Tá sé chom le rá gur sóisialach chu tá mion ar leithegad gur radacha chu fásta. Dhéirí tú de ard ar chusaí idechas agus go hairithe idechas tríomhán na Gaeilge agus bhí tú ar an céad phríomhaide bhí ag Manscoil Farste an céad Manscoil Lán Gaeilge an seo ó Huaí. An sinú é sin ar de héal politiúil. An bhfuil rud a bí níos politiúla na céadú le tús a chur leis an céad scóil dara level an céad Manscoil in san Tuaisceart an Scoil Lán Gaeilge. An dearcú tugamsa ó híomh an Gaeilge is ainmhí muid ach ní ainmhí éonrach muid is ainmhí sóisialta muid mar sin de tá muid a géirí an dóna athraí agus a dhéanamh níos fearr gine cai síl sóisialta maithe bhéh daoine go maithe agus sílan go bhfuin an cultúr le sin agus go bhfuin an teangan le cultúr. So feicimsa an Gaeilge mar cid mar bhealach éigean le síl an phobal in san tíir seo agus ar fud an dóin a dhéanamh níos saibhre. Ach tú a géirí scoil a bhhainú go practicail fergus nuair nach ró aisin ar bé an takeíochttar bé ón rinn idechas agus gan na hacuinní cé an duna scolarí an bhfuil sé sin cáfram ortha san nó ar ag an am a rú tú rá cinneal sáte san idéolaíocht nar smuoine túir sin agus beidir go cuid den fergus sananta sin óna seacatí ar rás a réist ag deanú nó tan mionnán tuairtí muid faoi agus deanthar é. Is dóigh go raibh sé deachar ó híomh an méid ibre a bhí le deanú, but ní raibh sé deachar ó híomh an mion ó an síl a bhí agin, just bhí sé le deanú agus rinneid é. Bhí fuirmid ceithreacha ó na scolanna eile, fuirmid treileh ó scolanna hartarín, ar náithú i daoine amach agus bháilí siad airgad agus bhí orthú som más ra mór a bháilú thosaimid le 3,010 a bhuairmid ó Rathcairn. Agus an sin le taithíocht na scolanna hart agus taithíocht ón phobal seo just thuimiid ará agus ní raibh indort agam amarbí na go raithimid ará go dtí go réirí len. Breis agus fithe blian níos muile tá Coláiste Farste ina sin tá foragniú gláite in sin in ard na bhá ar bhuathar na bháil. Is fada sin ó na seomraí a bhí sa cultúrlan nuair thosaí Manscoil Farste ar choú an scoil bon. An ainneoin go bhfuil aitheanta sanna sin don Gaeilge don idechas Gaeilge go bhfuil na hacuinní an, go bhfuil na háiseanna an. An sílann tú go bhfuil an idechas Gaeilge go fáil cho sibhar céarna ó híomh meonda. Ní líon dóid agamsa ach go bhfuil an nod a golará agus go bhfuil sé chur go mór le síl na Gaeilge in san caithear seo agus in san cantar seo agus in san tíir seo. Tá gluúin an isteach fríd le mol mór daoine le fuinmh agus skillanna agus an teanga acasúd agus miona tá deimhnach nóramsa ar Coláiste Farste inis. Tá céad an ard den na múntrí húsan sin a hagas mise in san bhanscoil nuair a thosaimid. An rud is táhairtí na go deaspan sé dit cé có máis tan choras idechas agus go bhfuil an mion sin go fáil láidir. Bíonn tú de hir ag treid agus a géirí rudí ag a dhéanú agus a gcónaí a géirí cursaí a athraí. An stadan tú in amar bé an méon cinneal am séir agat go dé mar ligan tú de scéich nó an ligan tú ar tharbé? Ní ní sé agam. Well, cai a bhaim siúr agam? Well, deanam sa ba ceol, bulam san gitar, but rinn mé sin, thosaí mé ar an gitar, mar híl mé gur bailach maithe le teachdrachtaí a chur trasna. So bíon caihí strata a bheith a buinte le gathróda a héalta tú bhú? Duine brúnach mé is dóia. Céan áte tá agat sa phobal an seo in dheartha bhfuil Farste dar leat? Níl agam. Níos míníam sa mar sin, deanam sa obair atá le deanú
But tá céadhhaid daoine eile sin mar tá phobal seo, ní orcam se ar go bhfuil miiste deanú rudí nach bhfuil na mintí daoine eile, ag deanú tá daoine sin contosaí, daoine sin inta ciúin nach neanan na mrá go háirithe, nach nearan móran, but iad siúd a bhí ag brú seo agus a gompar agus dathhrú siad. Mar sin de tá filatíach deanta an teideachas agus inis an radio agus na main commerceide, so go dé an chéad mhórcheansnú eile atá rih Fergus O'Hare? Níl agam, but bés agam nuair agam sé. So ag gaim mé céid de seo scríomh síos ag pointe ag an. Ba muid ag dul go mór leis an leor léh? Ar an agus.